Ngok amin Ojit Doley. Pub Dhakuakhana Jugisuti dolu sokké. Ngok bíro ako yoglayam. Ngo sé bírorok poturém mélík gela. Ano por sob sékai joji kabék tamolo phone bilangka émna ngo noluk kolopé kumpalík dung. Bíro ako yogla ngolu video jugedi hémpé mélík pon namor. Bíro amin Kining Doley émdak. Kairo amin Ojit Doley émdak. Odokké dolu so amin Jugisuti. Bíkké yognam 14-15 din ko idago. Odokké bí malangkul palangkul mala. Sémpé WhatsApp, Facebook lo mégolík bidung. Tani rehin ajjoko okaida aigam mangai. Gíso gímul gídak. Odokké sékoi arak gomsin. Sob gela, sé number sob phone bilangka émna kumpalík dung. Hello guys, appíng kumlíksudung ngok silok anu video sopé lékoda kumlíksudung ngok Asin Doying YouTube channel. Nolu médungépé yora so kapila video sém bonai dung émna odokké jega sém kangkela kinungépé ngokké duty just kotom mokang, duty kotom gíkon alelok dém momin suge gola. Video sém deri moge mang émna Mising régam légang, appíng kindopé. Sé tani sém panam légang. Odokké nolum video clip ajjoko bidung, édé video clip dém kangken kindungé pobo je Dhakuakhana ako yokkang. Édé ko dokké aminé Kening Doley. Édé ko 10-15 din ki kabong, okum dopé gangkuma, okolopé gíkasong, édé logot do gengkam suka émdak, ajjoko ko dokké dimak dégom siddé ka imang émdak, ajjoko gígo égol yedak émdak. Supak 10-15 din ki kabong, supak édé do gangkumala édé do ippa sintal du je édé do supak ludung je, bím okolo lambé kotoli ko ríksupé émla appíngé, bím contact la édé dém khobor bilang émna, édé dé sé number dém bilné tung sé number sok appíngé, okolo bím ríksudak gomsin, sémpé édé tok tani ako yogla gípagé émla édé tani édíng médédak appíngé kinsuyedak. Odok appíng Mising régam ngo request dung, ngok video sém like ko, comment ko, subscribe biteka émna lumang dolung video sém jiman para share lík bilangka, kapé émmílo sé tani sok panam légang, sé video sém appíngé share minsutoka, tani sém pabitekuka jate érang tani mépo yokupé. Supak odokké buluk édé dokké agom lusunam ko tatponai, buluk édé dé, lusul letung je bulu appíng ngoluk Mising régam request tung, sé tani sok légang appíng video sok kalu pola. Unda sudung régam no ba, ngokké bíro ako yogla, ngolu video jugedi hémpé mélík pon namor, bíro amin Kining Doley émdak. Kairo amin Ojit Doley émdak. Odokké dolu so amin Jugisuti. Bíkké yognam 14-15 din ko idago. Odokké bí malangkul palangkul mala. Sémpé WhatsApp, Facebook lo mégolík bidung. Tani rehin ajjoko okaida aigam mangai. Gíso gímul gídak. Odokké sékoi arak gomsin. Sob gela, sé number sob phone bilangka émna kumpalík dung. Bíro ako yogla ngolu video jugedi hémpé mélík pon namor. Bíro amin Kining Doley émdak. Kairo amin Ojit Doley émdak. Odokké dolu so amin Jugisuti. Bíkké yognam 14-15 din ko idago. Odokké bí malangkul palangkul mala. Sémpé WhatsApp, Facebook lo mégolík bidung. Tani rehin ajjoko okaida aigam mangai. Gíso gímul gídak. Odokké sékoi arak gomsin. Sob gela, sé number sob phone bilangka émna kumpalík dung.